Emoli, the worst mistake you fit make for this life na to carry this plenty cow wey dem give you take go feed Nigerians. You no understand? How many of you know Yemoli? If you know am, tag am to this video. That guy wey dey waste money well well for club, tag him to this video. You know that because they say Adaino is the last comment of a fool. If to say I know before, I for use my money well. Now, this your marriage is your last opportunity to become rich. This same advice wey I dey give you now, na wetin I give Davido, he look me less. He pour spit for my face, and today he dey cry, he dey regret because he no believe say this kind thing go fit happen to am. The same people wey Davido invite go him marriage, na dem later mock am. Because Very Dark Man wey he invite go the marriage, when he reach out, na people wey dem invite go the party, he go mock for there, he go bully them online. And the people say the worst mistake you fit make for life na to make Very Dark Man your friend, because the day una two go get problem, he go leak your secret on social media. Many of una wey dey run follow Very Dark Man, dey run follow Very Dark Man. Very Dark Man only love you because you are poor. That guy is in love with poor people. The day you become successful, say God bless you today, that guy go bully you online, go try his best to make sure say he bring you down. He go bring you down. This issue wey happen between Very Dark Man now and Blord. If to say Very Dark Man get Blord nude for his phone, he go leak am on social media. Because that guy nothing harder to do. You know that he's in love with poverty. Wetin I fit tell you now, Yemole, my advice to you, if you want to become successful in life, if you want to become successful, this cow wey dem donate for you now, the worst mistake you fit make na to use this cow take feed Nigerians, because Nigerians, dem no get memories. Dem no get memories. Use this money, this cow wey dem give you now, go and start a cattle farm. Then in 5 years, come back and tell me thank you. This advice wey I dey give you now, if you like, take am. If you like, ignore the advice. Because at the end of the day, you fit dey say, "Who dey there?" But I pray say one day you go meet with me and you go know say na billionaire you dey follow talk. You no understand? I know say many of una go dey talk say, "Gege, you dey always dey carry people issue online, you dey advise people wey get money pass you." My brother, you no really know anything about me. If you know me, you go know say this my head na wisdom full am. You no understand? I'm one of the few richest people in this country. No be say because say I no dey show off on social media. You no understand? Now, congratulations to your wife. She's very, very lucky. You no understand? Because you yourself, you are lucky from birth. Na the woman dey lucky in this situation. You know, because e no easy to see man like Yemole marry. To see man like that na connection. You know, so congratulations to you. And also, if you know wetin good for you, this marriage wey you wan do now, no carry Very Dark Man near that marriage. The worst mistake you fit make for this life na to carry Very Dark Man come your marriage. Because that guy go disgrace your invitees after that place. The same thing wey happen to Davido wey dey cry now, e go still happen to you. The worst mistake you fit make for life na say you invite Very Dark Man come that your marriage. Many of una feel say I no know wetin I dey do, but make I ask you one question. Where Tunde Ednut now? Tunde Ednut be wan use Very Dark Man. Na he help am post am everywhere because he wan use am as a tool against celebrities wey be say he no like. But when Very Dark Man turn against Tunde Ednut, wetin happen? He dey house now dey cry. Adaino, the last comment of a fool. If to say I know, I for no post Very Dark Man. Na that same advice I dey give you now. If you like, invite Very Dark Man come your marriage. Tomorrow you go come on social media, cry, and he go still bully you join. He go bully you join because that guy, he no get any friend. Nobody be friend. Abi dem tell you say we wey no gree marry, we no get money. I have money. I made my first million naira at the age of 12. I still dey like, e no be wisdom. I have ideas.